Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүрегімге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады, сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүрегімге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын, өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүрегімде басқа видеоларды қарауды сұраймын, соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Болады, осы номер біреуге сатайын деп жатырамыз, мысалы осы пайдаланып отқан номерлерімізді осы жалпы жер группа біреуге сөйлесіп жатыр деп ойлай беріңізші, сөйтіп біреуге сатайын деп жатырмыз, сондай болады ол үшін. Немесе осы номерді уақытша өшіріп тастап басқа номер пайдаланайын деп жатамыз, ол үшін біз үш нүктеге басамыз жоғары жағында, настройкиге кіреміз, аккаунт дегенге кіреміз, изменить номер деген бар, яғни бұл деген групп настройка бана WhatsApp-тағы сіздің данныйыңыз, сіздің аваңыз, фотоңыз, группаларыңыз, сол номерге ауысады. Далее басамыз, осы жерге өз ескі номеріңіз жазасыз, қазіргі номер, одан кейін ауысайын деп тұрған, немесе бір сатып алайын деп атқан номерді осы жерге жазасыз, содан кейін далее дейсіз. Болды, қазіргі сіздің пайдаланып жүрген фотоларыңыз, видеоларыңыз, сөйлескен архив хабарламаларыңыз, группаларыңыз барлығы осы жаңа номерге ауысады. Лайк аямайық бауырлар. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.